holi hege ba pali themani sa obonasai srai okura bursikpura jotono kachak korma pali silai tongthlai ja haikino darak sitak mamli kasipeka 49 samuna visibility utol long try DC area base kamini srai pura ro lama laharo lamprau aukuri kachak korma pali silai tongthlai mani naine di sini akliwo Mung bo parani area base nung tini ate kai ngo rong ma phulei agi ro ka phul kam ti ro khaye phulai jak da narok tini bo jan si phulai phele mane tini amne ke phulai narok bo sin jorte tong thok lai jak nok para ro te bra amne ke phulai ro tong Nini mungkai? Ani mungkai noni buson. Pori. Bo kelas logo.